Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Oui, Koz pou nou, l'émission qui, chaque semaine, reçoit un tacon d'artistes, un paquet d'artistes, que ce soit des artistes de La Réunion ou bien des artistes venus d'ailleurs, de l'océan Indien notamment. Donc aujourd'hui, dans Koz pou nou, nou resoi in ékip, ke dis-je, pa in ékip, in orkès, oui, konm dan lontan té apèl sa konmsa, lorkès, hein. Bin la, sé in group, le group i apèl le group Soleye. Mi kroi, Soleye. É avèk nou, nou na plizièr pèrsone, avèk in leader, le shantèr osi, i apèl Élisien. Élisien. Excusez-moi, moin la oubli le nom, Élisien. Élisien. Bon, non lé in pé konpliké osi, na pa bonpé non konmsa isi, non ? In ti pé mélanzé par la ras. Ah bon ? Bin, ouais, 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 ouais. Moin sé Élisien Vinguetama, shantèr du group Soleye. Ouais, ouais, ouais. Ouais. É le group la, le group Soleye la, hein, na rienk bann nou la isi, la, koi, pou rant anou in ti linstan, oubien na dot pèrsone osi ? Na ankor dot pèrsone, bin, lé dan le kèr, hein. Lé dan le kèr. Ouais, lé dan le kèr, hein. Mé bon, lé pa gingné, mizisien, mé ouais, voilà, voilà, pa gingné, mizisien, plizièr, lorkès é tousa la. Dakor. Alor, prézant anou in ti kou kisa nou néna isi. Déza, nou komans par sélui ki donn le la isi, le mésyé ki néna in gitar dan son min la, hein. Ali i donn le la, mèm si le morso i komans par in la, mé li donn le la kanmèm, hein. Ali, sé ki ? Ali, sé Albert Léger. Oui. Bin, é sé li ki la aranz tout la mizik é voilà, la gitar dan le Soleye. Dakor, alor. Épi apré, nou néna in batèr laba. Le batèr, sé Patrick Kalimoutou. Voilà. Otèr, konpozitèr. Marmay Sint-Sizane. Sint-Sizane, hein. Batèr dopi lontan, parske mi rapèl kan nou té jenn, la, Patrick, hein, é kan té sava, lavé Radio Crochet la, hein, é bin, lavé shantèr, kan té mont anlèr pou fé Radio Crochet. Ali té mont a koté, li, apré té di le batèr alé, ali apré té pran la plas apré. Hein, rapèl sa, hein ? Voilà. Apré, kisa nou néna ankor la ? Le klavié laba. Le klavié, bin, nou, par lokazion, nou prézant ali Christian, mizisien Ti Santié Pozitif. Ouais. Ouais, le Ti Santié Pozitif. Titoine, asta pèrkisionis Ti Santié Pozitif. Ouais, ouais. Ah, koman i apèl Ti Santié Pozitif ? Non, le group Ti Santié Pozitif. Pozitif. Ti Santié ? Ti Santié Pozitif. Ti Santié Pozitif. Voilà. Sé in group mizikal, sa. Sé in group variété, alor ? Voilà. I apèl Ti Santié Pozitif. Mariaz, batèm, kominion, diné dansan, lotèl, tousa. Dakor, alor, ok. Lé bon, alor, hein. É apré, nou néna in koris avèk ou, hein ? Oui. Shant in pé avèk ou. Oui. Ah, ou sé koman ? Ah, isi, néna in mikro, li va di son non, non ? Ouais, ah, moin, banna i kriyé amoin Kokok. Ah, kosa Kokok ? Mon ti non gaté, koman, Kokok. Ah bon, alor. Mé normalman, mon non, sé Bien-Aimé. Bien-Aimé. Oui. Hein, ou lé bien-aimé parske ou néna pa ke lor osi. Ou néna larzan osi, mélanz lor èk larzan, alor. Hein, kan morso la, si sé pa lor, larzan, hein. Ah, si pa lor, nou marié pa. Si pa lor, marié pa. Ah, ok, marié, ou lé astèr. Ah, li marié bonpé, li marié bonpé, li. Marié bonpé. Alor, le group la, le group Soleye la, hein, li lé de Sint-Sizane oubien li lé in lot koté ? Bin, Sint-Sizane, Patrick, é amoin Sint-Sizane, Élisien, Albert Sint-André, é in ti pé partou, hein. Dakor. É té kréé na konbien d'tan, a pé pré ? Ah, nou, an 1900 é bout par la, 14. Ah oui. Na lontan konmsa, le group Soleye, hein ? Ouais, la mizik, nou la démaré. 98. Ah oui, an 98. 20 an bientôt, alor, lané proshèn, 20 an. Bin, apré, nou la fé la rout avèk Patrick, Albert. Ouais, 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 ouais. Hein, bon, anfin, é zot té fé ke dé variété é dé kréasion osi, oubien lé kréasion, sété lé... Ah, nou, nou konpoz dé mizik osi, nou kré, konpoz osi. Bin, sa, sé nout konpozision mèm. Patrick, otèr-konpozitèr, moin, otèr-konpozitèr. É bin, par la suit, nou néna ankor dot mizik pou prézanté, hein. Dakor. Ouais, hein, dakor. Voilà. É lé zartis, lé mizisien ki lé avèk zot la, sé tout lé mizisien dopi le promié zour, néna in pé la ariv apré. Hein, Patrick, par égzanp, ali té koi, ali, dopi le promié zour, ali ? Ali, oui. Ah. Ouais, ouais, mon konpèr, nou marsh avèk, é kom li désann si la vil laba, bin, sé li mèm i sava. Ah bon ? Oui, mi sava alé an promié, bin, parèy le clip la, ouais. É le clip, koman nou la fé nout randévou, ouais, ouais, parske nou va parl du clip talèr, le clip ke nou va pasé a la fin de lémision. Le promié clip osi, hein, osi, hein. Promié clip, hein. É dé morso konmsa, konbien zot néna dé kréasion konmsa ? Bin, nou lavé uit tit, Soleye, a dé shantèr. Ouais, ouais. Ah bin, amoin le dézièm shantèr, é Gro Linlin, lot shantèr. Mé la, nou la désidé, bin, pran le Soleye, fé révèy ali in kou. Ah ouais. É bin, de Patrick nou la diskité, nou la pran in tit de Doudou Gaté, é isi le tit Soleye. Ouais, ouais. Amoin, Patrick, é la konpoz le morso Doudou Gaté, Séga Amour, Kalité é Lanfans. Dakor. Bin, sé in séga, in séga love, in ségé é in reggae. Dakor, la. É de nout par, nou mèm, bin, nou la mèt sa pou fé klèr in pé, la. Dakor, la. É zot i fé in ti pé de tout lé morso, séga, maloya, séga, reggae, zouk, antiyé. Ah, sé zouk, antiyé, tout, tout sa la, nou fé tout, nou, ouais. Donk, zot i anim dé mariaz, dé batèm, dé kominion, dé trik konmsa, alor, hein ? Oui, oui, sé sa, alor, osi, oui. É bin la, néna in morso i apèl Doudou. Alor, le morso Doudou, la, hein, kisa lé la, lorizin de sa ? Bin, Patrick, lotèr Doudou Gaté. Patrick la ékri le morso, la ékri le tèks, hein ? Ouais, pou nout doudou, nout gaté, défoi, in ti pé tout sa la osi. Sa, kan lé jenn, le kèr, ouais. Ah bon ? Kan i vièyi apré, kan i vièyi, la sazès lé la, i shanj, ouais. Na lontan ou la ékri morso la ? Ah oui, dopi par la 81, konmsa. 81 ? Ouais. Dakor, alor, OK. Bin, ékout, sak nou fé la, sé ke moin, mi sava, mi lès azot, nou anlèv lé shèz la é tout sa. Épi apré, nou fé le morso, mé mi rès in ti pé èk zot, parske moin lé lot koté laba, parske moin pran la bas èk zot, hein. OK. I paré ke zot basis la pa ni. Oui. Hein, bin, moin, toujour basis par défo, hein, par ranplasman. Ma éséyé, hein. Ouais. Bin, lé bon, alor, OK, nou fé sa, dakor ? Alé, lé parti, alor. Kan mi pans aou, la dousèr dan mon kèr, avèk ton ti lèv roz, lé tou konm ton mièl vèr. Mi konpran pi rien, kan mi pas dan somin. Ou fami ou koné, lé pré pou sort si moin. Kan mi repans aou, la dousèr dan mon kèr, avèk ton ti lèv roz, lé tou konm ton mièl vèr. Mi konpran pi rien, kan mi pas dan somin. Out fami ou koné, lé pré pou sort si moin. Non, doudou, gaté, demin mon shéri lamour. Doudou, gaté, nou va èm anou pou toujour. Doudou, gaté, demin mon shéri lamour. Doudou, gaté, nou va èm anou pou toujour. Oté. Zamé, zamé, zamé pou oubli amoin. Avèk tout sansasion, viv avèk le pasé. Nou lavé pourtan ziré, zamé nou va séparé. Agard zordi, le tan la sanzé. Zamé, zamé, zamé pou oubli amoin. Avèk tout sansasion, viv avèk le pasé. Nou lavé pourtan ziré, zamé nou va séparé. Agard zordi, le tan la sanzé. Non, doudou, gaté, demin mon shéri lamour. Doudou, gaté, nou va èm anou pou toujour. Doudou, gaté, demin mon shéri lamour. Doudou, gaté, nou va èm anou pou toujour. Oté. Estèr ti koné, lo kèr la lé maléré. Avèk lo ti pétin nou té la séparé. Kan mi repans aou, mon kèr i fé mal. I di lamour lé dou, mé sa lé pa normal. Estèr ti koné, lo kèr la lé maléré. Avèk lo ti pétin nou té la séparé. Mé kan mi repans aou, mon kèr i fé mal. Di lamour lé dou, mé sa lé pa normal. Non, doudou, gaté, demin mon shéri lamour. Doudou, gaté, nou va èm anou pou toujour. Doudou, gaté, demin mon shéri lamour. Doudou, gaté, nou va èm anou pou toujour. Ah la la. voilà, nous revoilà, toujours sur le plateau de Piment TV, dans l'émission Koz pou nou, avec le groupe Soleye. Alors, dans le groupe Soleye, la, hein, Élisiane, néna le mo solèy, hein, i fé pans amoin in bonpé mizik konmsa, hein, parèy salèg. Alor, la dernièr foi, kan mi té an diskit in pé èk bann Malgash, i di amoin konmsa ke dan le mo salèg, néna solèy, hein, é kan i parl de solèy la, hein, sé la mizik ki bouz, la mizik ki fé transpiré. Bon, nou fé nou transpir osi, té la, hein. Oui. Mé avèk zot la, i shant pa slow, i shant pa tout zafèr konmsa, rienk séga, ah, nou, na slow osi, nou. Na slow osi ? Oui, bin oui, oui, nou fé instrimantal, oui, oui, slow éropéin, hein, ouais, ouais. Ou na in klavié osi laba, dopi talèr la, kan nou la arivé la, kan nou té ankor laba la, i té an fé morso la marsh dedan. Voilà, hein, i égzèrs, donk, li touzour la, égzèrs, li touzour dan mariaz, moin konmsa, kan ariv mariaz, i fé morso la marsh é tou, alor. Nou fé tout pou la marsh, pou mèm le marié, si li désid de travay son séga avèk son slow, pa de problèm sa. Ouais, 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 ouais. Li shoizi, li ariv azot défoi ou dan in mariaz konmsa, néna banna i di konmsa, fé tèl ou tèl morso, lé pa de zot konpozision, hein, une interprétation, konm i di, hein, zot i vé le morso de, mi sé pa moin, Claude Roby, Vive la mariée, mi di ninport koi, mé bon, Claude Roby, si i ékout anou, nou fé in ti koukou, hein, par égzanp, hein, i ariv azot sa, défoi. Mé i ariv anou, bin, parèy, konm la, banna i fé radio crochet, bin, i téléfone, i anvoy la mizik par texto, tousala, é bin, si zot i vien avèk anou, é amenn lo mizik la, ou di, lo shanson ou di la, bin, nou travay sa, é apré, bin, nou lans sa pou li dirèk. Dakor, alor, donk avèk zot, bin, lorkès i rené in pé, dan bann gran fèt mintnan, bann mariaz, i briy konm solèy la. Voilà, i briy konm solèy, voilà, la mizik solèy. La mizik solèy, la mizik solèy, la zoi. Voilà, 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 voilà. É zot i ariv a zoué tout in nuit oubien i miks in pé avèk, in nuit. I gingn zoué in nuit. Ah, nou zoué in nuit san le DJ, san la sono, nou fé pèt lorkès, nou. Ouais, ouais, zot néna de koi pou diré pandan lontan konmsa, alor. Ah oui, néna. Ouais, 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 néna zot konpozision. Program, é apré, néna zot intèrprétasion, hein. Oui. Alor, la késtion ke mi poz aou la, dan zot intèrprétasion la, kisa zot i intèrprèt le plis konmsa ? Bin, moin, Cassiar, Aubin, Alain Ramaroson, tousala. Dakor, alor. Olivier Brique, in ti pé tout bann, dakor, alor, bann zistoir la. Ok, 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 mi voi alor, hein. Donk, na lanbians èk zot la, alor ? Na lanbians, ali zouk, ah oui, bin, banna in instriman. Ouais, ouais, ouais. Mé nou na mèm in shantèr reggae la. Ouais, ouais. Ah, li fé tout malé, li, hein. Ah bon ? Mé nou akonpagn sa tout. Mé domaz, li lé pa ni, parèy William, sé lé malad, hein. Ouais, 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 ouais. Nou fé tout, hein. Néna in not morso la ke nou sa fé la tout suit la. In not morso la. In séga mèm. Koman i apèl séga la ? Séga, dan le tan la, nou la, té sa séga love. Ouais. Alor, anou, nou di anou Rényoné, bin, love, i fé plis Karaïb, Zantiy, ouais, ouais, mèm zouk, tousala la. Bin, nou apèl sa séga lamour. Séga lamour. Voilà. Hein, hein. É la, nou apèl sa, le tit, Séga Amour. Séga Amour ? Oui. Ah, dakor. Sé séga lamour, hein. Ouais, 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 ouais. Rasta pou tout sak i dans tousèl é tousala, ouais. É sa i dans tousèl é i dans a dé, tout. Ah oui, ah oui. Sa i dans tousèl parèy, é la, ah oui, inn dèrièr la lot, la min dan la min, tousala. Ah, dakor. É kisa la fé morso la ? Bin, Patrick mèm la fé morso la, la ékri morso la, alor. Oui. Dakor, alor, ok. Bon, bin, nou rofé ali, alor. Bin, hein ? Oui. Lé bon ? Ok, bin, lé parti, alor. Moin, mi sava trap mon gitar bas, épi apré, mi mèm, hein ? Doudou Gaté, sé... Oui, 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 sa sé Gamour, sa. Sa sé Gamour, sé Gamour, lé bon, lé bon, la. Ouais. Tro pa mi koné, moin, la, an kèl not i lé sa ? An sol. An sol ? Ré, do, an sol. Do, sol, lé bon, la, lé an sol, alor, mi sava, alor. Sol, do, alé, nou rotrouv tout suit. Sol, do. Vien voir moin, dési somin, mi atann aou. Séga Amour, la, lé pou. Vien voir moin, dési somin, mi atann aou. Séga Amour, la, lé pou. Kan lamour lé for, li pran out kor, ou koné pi kèl èr ou sort. La mi atann aou, mon kèr i sèr, moin la pèr si ou vien pa. Kan lamour lé for, li pran out kor, ou koné pi kèl èr ou sort. La mi atann aou, mon kèr i sèr, moin la pèr si ou vien pa. Vien voir moin, dési somin, mi atann aou. Séga Amour, la, lé pou. Vien voir moin, domann aou, séga amour la lé pou. Estèr, ou lé la, mon kèr lé klèr, ma shant pou mon ti refrin, mon ti refrin. Kan lamour lé for, li pran out kor, ou koné pi kèl èr ou sort, kèl èr ou sort. Estèr, ou lé la, mon kèr lé klèr, ma shant pou mon ti refrin. Kan lamour lé for, li pran out kor, ou koné pi kèl èr ou sort. Vien voir moin, mé si somin mi atann aou, séga amour la lé pou. Vien voir moin, mé si somin mi atann aou, séga amour la lé pou. Kan lamour lé for, li pran out kor, ou koné pi kèl èr ou sort, kèl èr ou sort. La mi atann aou, mon kèr i sèr, moin la pèr si ou vien pa. Kan lamour lé for, li pran out kor, ou koné pi kèl èr ou sort, kèl èr ou sort. La mi atann aou, mon kèr i sèr, moin la pèr si ou vien pa. Vien voir moin, mé si somin mi atann aou, séga amour la lé pou. Vien voir moin, mé si somin mi atann aou, séga amour la lé pou. Pou lamour, moin, moin néna pou. Vien voir moin. Vien voir moin, mé si somin. Vien voir moin, mé si somin mi atann aou, séga amour la lé pou. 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 Nou lé la, nou lé la, nou lé toujour la dan lémision Koz pou nou avèk le group Soleye. Le group Soleye, na in bonpé d'moun, mé i paré ke na ankor dot moun konmsa. Alor, zis, Soleye, di amoin in ti pé, kisa la oubli, kisa lé pa la, kisa té malad, la pa gingn ni, in, parske nou la prézant lé bann sat lé la. Mé apré, lé sat lé pa la, tou lé zour lé avèk zot osi la. In, fo nou konèt kisa lé bann la. Bin, néna Yan. Yan, é èl i fé koi, li ? Èl i shant. Shant. I shant ke du reggae, bon, li fé variété, tout parèy ke nou mèm. Ouais, ouais. Apré, néna ankor William Sana, ouais, gitar, la bas. Apré, bon, bin, néna in ti pé partou, lé mizisien, ba, Madam Kolo, mizisien Goldman, lé mizisien Les Complices, é Ti Santié Pozitif, lé mizisien. É tout sa nou lé ni, anou, de tou lé semèn, donk, de tanzantan, na dot mizisien i vien avèk zot, i form toujour le group Soleye. Nou partaz, nou partaz, nou sava èd azot, in, konm Facebook, sa, i partaz, alor. Parèy Facebook, bin, zot la bezoin séri séga, zot la bezoin séri zouk, lot la bezoin séri reggae. Ouais, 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 nou vien, nou vien, nou vien, nou. Dakor. É i ariv azot ankor aktièlman sur dé podium, dé fèt kominal oubien ayèr, in, fé dé radio crochet ? Bin, la pi le tan. La pi le tan. Ah bin, la pi le tan. Lé konpliké fé radio crochet ? Lé pa konpliké, bin, donn la shans bann radio crochet, bann man i akros, in. Bin, anou, nou lé artis. Non, sé pa sa, sé ke azot lorkès, ah oui, si le podium, é apré, demoun i vien, zot i akonpagn in orkès. Oui, sa, sé mé i fé osi. Ouais. I akros, nou akros ali. Ah bon, bin, nou akros ali, i ariv dirèk la. Lontan, le moun té ariv si podium, konmsa, té vien koz dan zorèy le klavié laba, ouais, oubien le gitaris, té donn lé zakor. Si té koné, si té koné pa, té shant in ti kou, in, lavé sak i apèl lantrak. Donk, ant dé pèrsone, té pas la, défoi, té pas 5, 10 minit avan, in. Ah oui. É la, dan le fon, la, out sa rod in bar, papa. In, out sa boir in ti kou dan in bar, an sal vèrt a koté, avèk fèy koko trésé, in, lavé lanbians. lanbians. Lavé lanbians, ah, lanbians té bon lontan. Hein, lanbians té bon. Apré, kan té komans lo morso, ah la, hein, lé 10 segonn apré ou 15 segonn apré, té arèt in kou. Té arèt in kou. Té arèt in kou parske la di konmsa, bin, in mizisien la tronpé. Sof in kou lo kor. Alor ke défoi, sé lo boug mèm la tronpé. Hein. É koméla, koman i fé ? I vien pi koz dan zorèy pou donn zakor, koméla, lé parèy mèm. Parèy ? Bin, lé parèy. I anvoy la klé avan ? Bin, défoi, i anvoy la klé, i anvoy morso, tousala. Bin, anou, bin, nou fé variété la, bin, nou néna bonpé morso. Mé défoi, nou mazine, sa i tonm la dsi, lé bon pou nou, i aranz anou. Ouais, ouais. Mé défoi, i tonm dési morso la in ti pé konpliké osi. Hein. Mé nou akonpagn ali kan mèm. Ouais, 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 nou akonpagn kan mèm. Mé koméla, apré, bon, si néna dé morso in pé konpliké, i trouv zakor si Internet é tousa, hein. Sa, sé Internet la, in afèr, banna di Internet lé pa nèt, hein, sa, shé nou, na pa rod di sa. Ah oui. Mé défoi, lé nèt, hein, i trouv bonpé zafèr la. Vréman, banna i trouv bonpé zafèr ladan. Ouais, ouais, ouais. Ah oui, i rann azot sèrvis, sa. Ouais. Anou, lé in ti pé dèrnié, tu vois. Nou, zafèr i travèrs bien, ouais. Mé astèr, bin, anou osi lé dan Saint-Élie, tu vois. Bin, nou Facebook, ouais, nou lé dan tousa. Alor, zot néna Facebook, i paré, osi, hein. Ah oui, nou fé 300 zami la, YouTube, tousala, fine dépas 4000 vi la. Ah bon, é koman i apèl lo Facebook la ? Moin, konmsa, ah, moin, bin, gèt amoin, Élizien, moin, touzour, moin, bin. I apèl Élizien. Élizien, bin, gèt amoin. Mon ti non gato, Horace Mendo. Koman i apèl sa, di in kou, Richard, hein ? Omoin Richard i ékri la, la. E. Élizien, oui. E L I S I E N. Voilà, Élizien. Élizien. Voilà, hein, donk sa, sur Facebook, i tap Élizien. Élizien Vinguetama. Vinguetama. Voilà, hein, zot i fé ami avèk moin é nou partaz tout, hein. Voilà, épi i ékout zot mizik. Apré, kan sa va bat karé par la, i mèt in ti pé zimaz osi dési, zimaz, klip. Na zimaz, alé rodé, va trouvé si mon paz Facebook, lé bon, alor, lé bon, lé bon. I flash tout bann mizisien, tousala. Ok, alor, ok. Hein, na fé dé séga la, hein. In séga lamour nou vien fé la, la. Séga amour. Séga amour. Hein, séga lamour, mèm séga amour. É la, si oka nou fé in reggae. Parske néna in boug, li pa koz bonpé dopi talèr la, mé li lé an mod reggae, li, ouais, li, koman, machin, li na in vré shové, sa ? Oui. Ah, konbien zané i fo pou avoir dé locks konmsa ? Konbien d'tan ? Omoin 17 an, konmsa. Voilà. 17 an, zamé koupé ? Non. Zamé koupé. Hein ? Non, non, zamé koupé. Ouais, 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 hein. É la, néna, i trèn pa ankor atèr ? Non, i pran lo tan pou pousé. Dakor, alor, é out bann djembé la, é sé ou la pinn ali avèk out pistolé la pintir, oubien konm Fred Espel i fé, parske na Fred Espel la pinn son violon an blé avèk son pistolé, i pinn kapo loto la, hein. Ah, ou, koman ou la fé lé vot, ou ? Avèk la bonm. Avèk la bonm. Dakor, alor, ok. Bon, ékout, nou fé lo morso, lo reggae. Ala, i apèl koman lo reggae ? L'enfance. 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 Ok, alor, nou fé se reggae la. Apré, nou vien tout de suite apré. Alé, lé parti. Dopi lontan té koné anou, la zordi nou tout la réini. Alon kouzé pou nou pèp rényoné, ouvèr lé zié, marsh pou ton zidé. Nou pri Bondié, lès pa nou tonbé. Anfan Bondié, lès pa zot alé. Alon kouzé pou nou pèp rényoné. Ouvèr lé zié, marsh pou ton zidé. Koté rényoné. Ouvèr lé zié, ouvèr lé zié, ouvèr lé zié, ouvèr lé zié, non. Koté rényoné, marsh pou ton zidé. Oh, marsh pou ton zidé, non, rényoné. Ala zordi nou tout la réini. Ben, nous revoilà après ce reggae, un reggae. Koman i apèl le reggae, moin ? L'enfance. L'enfance, l'enfance, hein. É sa la, kisa la ékri ? Toujours Patrick mèm ? Patrick, hein, pas in ti kou le mikro a Patrick, la. Patrick la di anou in pé lafèr. Alor, Patrick, alor, konmsa, nou té koné pa ou an tan k'ékrivin, ouais. Ékri sa konmsa, ékrivin, non ? Ékrivin. Ah, pa ékrivin. Non, non, on a un peu dit texteur. Oui, oui, celui qui fait des textes, c'est un texteur. Ouais, ouais. Je sais pas si joue la batterie, c'est comment ? Mi antann di batèr, mé... In batri. Ouais. In batteur. Voilà, hein. É bann tèks la, la, é bann tèks la, la, néna in pé dir dopi lontan sa ou la ékri sa. Oui, la, ouais, dopi dan lé zané 80. Dopi lé zané 80, ékri bann tèks la. Ah ouais. É sé osi té shant in ti pé ? Parske mi koné ou lé in pé basis, ou lé in pé batèr, ou lé in pé tout zafèr, ou. Sété in kouzin, in ti kouzin té shant in pé, hein. Ouais, ouais, ouais. Donk té ékri pou li ? Mé té ékri pou moin, mé konm nou té toultan nou té ansanm, sété li té shant, ouais. Ah, dakor, alor. Apré, la vi la shanzé ke li la parti. Hein. Anou la resté, nou la rankont Albert. Ouais, ouais. Hein, hein. Sé in vié de la vièy, dopi apré 35 an, nou koné ali. Dopi 35 an, ouais, hein. Apré 35 an, ouais. É Albert dan la mizik dopi lontan, li ? Hein ? Pas in ti kou d'mikro, Élisée, mi donn in ti kou. Albert, hein, ah, ou, dopi, la mi tourn le do in pé dèrièr, mé pa grav, hein. Hein, dopi konbien d'tan ou lé dan la mizik, ou ? Dopi 16 an, mi zoué. Dopi laz 16 an ou zoué ? Ouais. Gitar, absoliman ? Komans grat, grat in ti pé gitar èspagnol, la. Gitar èspagnol ? Oui. Ah bon, dakor, alor, hein. Apré. É koman ou la atéri dan le group Soleil, hein ? Ben, in ti kamarad amoin, Patrick, ouais, ouais. Épi, li di 35, mé na plis de 40, hein. Ouais, nou la fé la rout ansanm, Progression. Na plis de 40 an, nou koné anou. Ouais, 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 ouais. Nou la fé la rout avèk, dan Progression, konm i di. Mé apré, navé dé ti tèks, i di amoin, si i gingn pa mèt an mizik, sa i fé kékshoz. Mé nou la éséyé, la. La parti, koi. Donk sé ou in ti pé laranzèr du group isi, hein. Ouais, donk, sé moin ki détien lé klé pou di si lé bon, lé pa bon, sé moin ki plas tout. Voilà, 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 sé moin ki fé, i invant lé trik pou mèt. Ouais, lé solis, tout sa, sé ou osi ? Oui, lé klavié osi, sé moin ki donn lé parti. Dakor, alor, OK, alor. Ah ben, super, alor, OK, alor. Ben, mi arpran in ti kou le mikro avèk ou, moin donn Soleil in instan. É apré, nou sa oir in ti kou boug laba, la, le klavié, la, hein ? Boug laba, la, li na lèr timid dan son koin, konmsa, la. É alé, koman ou, non ? Christian. Christian, Christian. Ouais. Ah, koman ou la ariv dan le group Soleil, konmsa ? Lété sinp, hein. An fèt, moin la ariv isi par défo, moin. Par défo ? Voilà, par défo. Ah bon ? Ben, ma fé 6 an déza. Mé apré, par amour ? Oui, la, moin, par défo. Ah oui, par défo. An fèt, moin néna in kolèg i marié, tout sinpleman. Épi, ben, mi propoz le kolèg, i pran lorkès pou zoué. Mi di, ben, mi fé in ti zès pou pandan la soiré, koi. Ouais, ouais. É ben, du kou, moin la inkli sa, moin la fé 6 an, moin lé bann la. 6 an déza. Voilà, mi la pi la shans. Donk voilà, voilà. Dakor, alor. Tout sinpleman. Dakor, alor, hein. Donk, é moin la romarké ke la pa ditou madam èk zot. La poin. Lavé madam. Hein. Bon, madam i shant, apré i fo... Pran in ti kou le mikro, lot koté. Avèk Christian. Tout bann madam i vien la. Hein. Dizon konmsi zot i vien fé karaoké avèk nou, apré zot i sava. Ah bon ? Ben, nou instrui azot alor. Lé bon. Nou instrui azot bien mèm. É apré, défoi, zot i rès pa, zot apré lé tan rès avèk nou. Dakor, alor. Nou travay, ouais, sa, dot ti koté. Na vi d'fami, Patrick, na vi d'fami, normal osi, na madam bokou, i té vien shant anglé. Ouais, ouais. Hein, bokou bann Ségaël, Missis, tout sa la, té shant, ouais. Hein, hein. OK, ben, lé bon alor, Soleil, hein. Ben, mèrsi bien zot tout, mèrsi bien tout lékip du group Soleil. Soleil, hein. Ouais. É nou na zot klip la, zot promié klip, hein. Oui. Alor, dan zot klip la, la, nou na in ti sénario. Kisa la fé sénario la ? Bon, mé la, mi fé apèl ali. Hein, vien, vien, ali, li lé laba la. Ali, li vé pa ni, li na in kaskèt si la tèt, sé pou sa li vé pa ni. Ali mèm la fé tout sa la pou moin, hein. Ali, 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 le klip, le paz Facebook, sa, mi gingn pa èksplik moin. Hein. Mé sé li i mont tout sa la. Vien, koman li apèl, koman li apèl ? Nandelson. Parèy Mandela, li. Parèy Mandela, hein, vien oté la, Nandelson. Nandelson, Nandelson, hein. Voilà. Alor, konmsa, kan ou na in kaskèt, é kan ou na in kaskèt èk in aparèy foto konmsa la, forséman, ou lé dan le métié de l'audiovisuel, non ? Oui, in pé, mi toush sa dopi résaman, dopi ke ma rankont Élisien, in pé par azar, an fèt. É lé klip ou té fine fé avan, oubien sété in dé promié klip k'ou la fé sa ? Non, sé le promié klip ke ma réalizé la. Voilà. Donk, ben, mi dékouv le métié in pé konmsa, an otodidak. Mi koné pa lé règ a rèspèkté, tout sa, mé voilà, koi. Bon, le promié, aparaman, lé jan i èm bien, ben, aparaman, sé gras a sa osi ke zordi zot lé la, é moin osi, mi lé la, par ayèr. Dakor, alor, OK. Hein, mé trè bien. Alor, bon, kontinié konmsa, parske dé prodiktèr, dé jan ki fé dé klip, la, lé pa nonbré isi La Rényon, hein. An kontan bien, mi pans ke na in dizèn isi a La Rényon pou tout tout lé mizik, in, é mèm tout lé klip ke nou resoi, nou resoi apépré in sinkantèn de klip par semèn, in, de tout loséan Indien, in. É a La Rényon, nou na apépré in dizèn, in kinzèn par semèn. I vé dir ke sé in métié, na lavnir, in. Donk, i vé dir ke si kèlkin i vé fé dé klip, ébin, i vé lans ali ladan, néna dé zartis pou fé dé klip isi, in. Le marshé, konm i di, lé pa ankor satiré, in. An tou ka, bon van. Mèrsi, mèrsi bokou. Mèrsi d'avoir invit anou. Mèrsi, mèrsi azot, in. É, oué, moin té la, bin, profit tou lé la. Solé, in. Élisien té la, la di amoin konmsa ke li navé in paz, in Facebook, in, mé sa, sé pa in paz Facebook, son Facebook pèrsonèl, sa. Alor, le group néna in paz osi Facebook, in. Oui, en effet. En fait, la page, i apèl Soleillé, c'est le nom le groupe. S O 2 L E ? S O L E Y E. E accent aigu. D'accord, ok. Et il représente le groupe en général. Et en même temps, comme, ben, nou zoué avèk d'ot artis, ben, nou reprézant osi lé zot artis. Donk, si lé jan i vé kontakt le group ou qui que ce soit du groupe, zot i pé pas par la paz Soleillé é zot i poura kontakt le group. Dakor. Na in niméro de téléfone osi ? In ? In ? Oui, le niméro de téléfone, sé 06 92 70 91 29. Dakor. Ok, alor Richard la ékri, té la, la. Lé bon, alor. Ok, bin, mèrsi bien, alor. In, mèrsi tout le monde, in. Nou fini si zot klip, in, si zot èv, in, parske sé in èv, in, in klip, in. Na kékshoz zot vé razouté, in ? O kontrèr, nou remèrsi Jean-Claude. Invit anou la. Sé sa, ou la aranz nout klip kanmèm, lavé in ti défo, la di anou, bin, ou la aranzé, é lé zafèr lé korèk. Oui. Nou remèrsi, anfin. Konm la télé. Sé pa in défo. Non, non, sé pa in défo, sé pa in défo, in, sé zis in paramétraz pou la télé, sé tou, in. Voilà. Sé pa dé défo, in, parske kan i fé in klip, bin, sé sa, zot néna dan zot tèt ki kont, in. Apré, le rès, lé in ti pé teknik, voilà. Bin, an tou ka, mèrsi. Mèrsi osi azot. Mèrsi, Jean-Claude. Mèrsi azot. Bien. Bin, nou retrouv tout de suite ce clip-là, et puis après, nou retrouv anou osi une prochaine fois dans une nouvelle émission Koz pou nou. Apré le group Soleillé, mintnan, i koné shomin. Zot i koné sa, i fo ni. Lé bon ? Oui. Ok, alor, alé, nou retrouv alor proshèn foi. Kan mi ropans aou, la dousèr dan mon kèr, avèk ton ti lèv roz, lé dou konm do mièl vèr. Mi konpran pi rien kan mi pas dan somin. Out fami ou koné, lé pré pou sorti moin. Kan mi ropans aou, la dousèr dan mon kèr, avèk ton ti lèv roz, lé dou konm do mièl vèr. Mi konpran pi rien kan mi pas dan somin. Out fami ou koné, lé pré pou sorti moin. Non, doudou, gaté, sé mèm mon séri lamour. Doudou, gaté, nou va èm anou pou touzour. Doudou, gaté, sé mèm mon séri lamour. Doudou, gaté, nou va èm anou pou touzour. Oté. Zamé, zamé, zamé mon oubli atoué. Avèk tout sansasion, viv avèk le pasé. Nou lavé pourtan ziré, zamé nou va séparé. Ala zordi, le tan la sanzé. Zamé, zamé, zamé mon oubli atoué. Avèk tout sansasion, viv avèk le pasé. Nou lavé pourtan ziré, zamé nou va séparé. Ala zordi, le tan la sanzé. Non, doudou, gaté, sé mèm mon séri lamour. Doudou, gaté, nou va èm anou pou touzour. Doudou, gaté, sé mèm mon séri lamour. Doudou, gaté, nou va èm anou pou touzour. Oté. Estèr ti koné lo kèr la lé maléré. Avèk lo ti pétrin nou dé la séparé. Kan mi ropans aou, mon kèr i fé mal. Mi di lamour lé dou, mé sa lé pa normal. Estèr ti koné lo kèr la lé maléré. Avèk lo ti pétrin nou dé la séparé. Kan mi ropans aou, mon kèr i fé mal. I di lamour lé dou, mé sa lé pa normal, non, doudou, gaté, sé mèm mon shéri lamour.